Subhanahu wa Taala. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe sanjungkan keu pangkuan Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta al dan sahabat beliau sekalian. Juga seulaweuet dan saleuem kepada tabi'in dan tabi'ut tabi'in, dan kepada ulama mutaqaddimin dan ulama mutakhirin, dan kepada ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata takzim lôn tuan yang setinggi-tingginya kepada Abi sebagai po teumpat nyang bak malam nyoe ka neulakée langkah ulôn tuan untuk neuyue tausiah bak ulôn tuan teuntée saja bibit na kuasa ulôn tuan. Dan geutanyoe lakée bak Allah, seumoga Allah neubri keuseuhatan keupada Abi, peurtama keuseumbuhan dari sakét nyang teungoh neualami jinoe, dan tamohon bak Allah beu ék neubimbéng aneuëk geutanyoe dan seukaligus geutanyoe nyang na sibagai masyarakat bak gampông nyang sangat mulia nyoe. Dan seulanjutnya, kata-kata takzim lôn tuan keupada ureuëng syiek-ureuëng syiek lôn tuan bandum, dan keupada gurée-gurée lôn tuan bandum, abu, abi, abati, walidi, atas nama pimpinan-pimpinan dayah atau balai pengajian nyang ka hadir dalam acara geutanyoe bak malam nyang sangat mulia nyoe dan bak teumpat nyang sangat berbahagia nyoe. Teungku-teungku nyang berbahagia, malam nyoe dalam bahasa Abi adalah memperingati uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang bahasa singkat geutanyoe kheun Maulud atau Maulid. Jadi, nyang meunyoe ureuëng gampông nyoe ka geukheun Maulud keu lhée, ya. Ladôm itanyong, "Ék jeuet khanduri Maulud ka teulat-teulat lagée nyan?" Nyan meunyoe untuk Abu Hidayah Rosehan neuh jeuet neupeugah. Keumudian na sabe pahala ngon uroe 12 paih ngon uroe laén. Nyoe Abu peugah hana sabe, karena keujadian tiga khanduri dayah Luangén malam phon, malam 12. Keumudian cabang dayah Abu idéh Abati Meusaluboh, Teungku Zainal Abidin nyang di Mandrop Peureulak, kawen ngon adék mi, ka neupeudong dayah idéh lewat Lhok Nibong. Blah noe Lhok Nibong, Abati geutanyoe kheun. Keumudian tiga khanduri Abati ngon Hidayah. Neukheun lé Abati, "Mi langkah keudéh bandum ban saboh keuluwarga acara Maulud bak lôn malam singoh." Keumudian neukheun lé mi, "Keupeue sigoe-sigoe that Abati khanduri? Ka hana soe jak bak droeneuh, droeneuh hana teumé jak bak kamoe. Meudeh ka neupeuteulat droeneuh." Neuseuôt Abu. Jadi, gara-gara geupeutimang droe bék teumé pahala igob. Nyan neuseuôt Abu. Jadi, lôn tuan ngon Abati lôn cok keusimpulan, berarti hana that sabe, nyang jeuet-jeuet. Jadi, nyoe ka buleuen Jumadil Awal. Keu depan nyoe Jumadil Akhir. Ilôn tuan na undangan ka bak Jumadil Akhir, Maulud keupeuet. Ilôn na balée idéh. Balée maksud jih dayah cabang cit nyang tanoh mi ka neuwakaf keu lôn, hana lôn teumé seumeubeuet keudroe, guru idéh teucok sidroe, yue seumeubeuet inan. Pernah saboh thon buleuen Rajab lôn tuan khanduri. Khauri Molo cit lôn gasa karena hana keuseumpatan sigohlom nyan, sehingga lagée nyan. Kadang geutanyoe eunteuk puasa keudeh na watée. Nyan takheun lé geutanyoe kiban ka meusapat buleuen Molot ngon puasa. Kon buleuen Molot meusapat ngon puasa, tapi Khauri Molo sigoe ngon puasa. Nah, jadi, beuthat keudeh tapeugah jeuet, pi bék na ureuëng peubuet, that hana paih. Le that keugiatan laén lam buleuen Ramadhan nyang meunyoe tasatukan ngon Molot, takot tinggai nyang pokok lagée seumayang taraweh dan le lom hai-hai laén. Meunyoe uroe, tika hana mungken lam puasa. Jadi, nyoe malam nyoe lôn tuan, lôn meuceukeut masalah nyang sangkot paut ngon Molot, yaitu ngon masalah seulaweuet. Karena akhé-akhé nyoe na ureuëng nyang peukaru geutanyoe. Geutanyoe meulayeue nenek moyang tanyoe ureuëng Aceh, khanduri maulud atau maulid, na tairingi ngon baca barzanji atau baca seulaweuet, dan tateupeue nyan sunnah dan pahala cukup rayeuk. Keumudian, padub-padub thon nyang ka u likot, na keujadian ureuëng ataupun jamé jak bak ulôn tuan, karena ngon beuet masa ijeumiet uroe jih, rugalo-galo beuet ulôn ibong. Jadi geujak bak lôn, geuék moto L100 nyan, moto nyang teuga that iplueng nyan, flamboyan dikit. Jadi watée geuék moto nyan troh u Lhoksukon, na acara Molot bak binéh jalan nyang bak meunasah teungoh meudike ureuëng dayah. Keumudian, ban geu-eu lé gobnyan, icah laju. Geukheun nyan putra ka buet. Nyan cit buet abu-abu dayah. Job awak dayah geutamah lom. Geukheun laju keu abu nyang geuturi Abu Paya Pasi dan abu-abu laén meukuboh-kuboh i babah. Nyang meunan geuceurita lé Teungku Jamé nyang jak bak lôn, sampoe teuhabéh ceurita lôn kheun. Kadang ureuëng hana paih ulée kon-kon, cukôp seuhat ureuëng bajée dinah lom geutôb. Nyang meunan geupeugah. Hai tingat meunyoe icah bak lagée nyan dan keu Abu Paya Pasi keu beurangkapeue, kon ureuëng paih nyan. Adak lagak ureuëng sang hana paih. Teuma nyang peureulée peugah beungéh geuthat keu seulaweuet, óh lheueh geutudoh lom job awak dayah. Nyang keu watée nyan ulôn tuan teurasa sang payah beuleu tameuceukeut-ceukeut ata nyan, supaya mangat mandum teuh jeuet tajaweueb syubhat-syubhat nyang lagée nyan. Peurtama, meunyoe ureuëng peugah hana sunat meuseulaweuet keu Nabi, nyan beuteuntangan ngon ayat Allah ilée. Ayat nyang mandum geutanyoe jeuet teuh, yaitu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Meunyoe basa geutanyoe, seusunggoh Allah beuseurta malaikat Allah neumeuseulaweuet keu Nabi. Keumudian ujong jih, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Hai ureuëng meuiman hai, tameuseulaweuet keu Nabi dan taucab seujahteura. Nyan ayat. Nyan meunyoe ureuëng nyan geupeugah beu-o geupatéh kitab-kitab kunéng nyang ata ulama, gobnyan geupatéh ayat ngon hadis sagai, nyan ayat. Jadi Allah, malaikat Allah, Allah sebagai pencipta nyang neucipta Rasulullah, neubangkét Rasulullah, neuutus Rasulullah untuk geutanyoe sebagai umat Rasulullah, Allah teutap neumeuseulaweuet keu Nabi. Geutanyoe sebagai umat teuntée tameuseulaweuet cit. Apalagi anjuran peurintah Allah, "Sallu." Nyan basa ureuëng dayah, nyan fi'il amar. Meunyoe lam ilmu usul, amar nyang mutlak ikeundaki ataupun itunyok keupada wajéb. Meunyoe dasar ayat nyan cit wajéb meuseulaweuet keu Nabi, tapi di ureuëng nyan geupeugah hana meusunat. Job teungku, beutôi. Ya, lheueh geupeugah hana, geupeugah job lom. Nyan tuduhan nyang cukup keujam. Meunyoe gata nyan peue jeuet beurani that geupeugah jok, memang na keujadian. Di dayah-dayah asai ka buleuen Molot, jak u meunasah-meunasah, jak meudike. Jadi, meunyoe kon na jok, meunyoe kon dasar jok, han item jak, geupeurasa droe gobnyan. Meunyoe hana gaji, han geutem peubuet barangkapeue. Jadi, ureuëng dayah, ulôn tuan, rumoh sabeut siah dike. Keumudian, watée tajak meudike nyan, pré bu cot uroe. Di dayah hana makon sit cot uroe. Tapi ladôm gampông Teungku cukup jiôh tajak, jalan hana aspal, watée tawoe nyoe bulée mata, teubulée keuneng, tabeh meulabong abée. Kupiah nyoe, kupiah lagée nyoe jeuet teumuléh. Ituléh lé ngon teu Darul Huda, ituléh ngon jaroe. Nyan woe nyang meudike. Keumudian na meulatah tok siuroe ipakek lam sithon. Watée tajak geutanyoe ijak poh 9. Troh keunan, peugleh ék-ék leumo ilée yub, sigoe-sigoe ngon Teungku Imum, óh lheueh nyan leueng tenda, leueng tika. Nyang meunan udeb meulatah. Óh lheueh nyan watée woe, hana ibi seudeukah. Ladôm na ibi, tapi meunyoe seudeukah nyang ibi nyan, meunyoe taneuk weuek payah tapriek ôn 10 ribée laku péng masa nyan, 10 ribée na 100 nyoe péng jinoe. Tapriek bebe noe sapo tabagi, jeuet tabagi péng, meunyoe hana, woe u dayah tiek lam celeng, lam celeng dayah. Ka le-le, ka na, meunyoe untuk taweuek hana. Jok, nyang bahasa jok dagang, ka nyan. Jadi, meunyoe dagang teumé péng tapi hana. Nyang keujeuet ureuëng nyang lagée nyan bék Teungku dukung. Nyan ingkar ayat, murtad keuh? Ragu teumantong keu ayat, murtad. Ih, dasar nibak alif lam mim, zalikal kitabu la raiba hudal lil muttaqin. Jadi, nyan adalah ayat Allah, kitab Allah, la raiba fihi, bék ragu teuh, nyan peutunyok bagi ureuëng nyang takwa. Jadi, meunyoe ragu teuh keu ayat Allah, nyan hana beureh tanyoe. Tapi di ureuëng nyan lheueh geuingkar ayat, geutudoh lom awak dayah jok. Ya, meunan. Jadi, nyan kheueh daya tarek ulôn tuan watée lôn jak-jak bak lagée nyoe lôn peugah masalah nyan, karena teurasa na ureuëng nyang jak peukaru geutanyoe untuk peugah seulaweuet nyan hana. Bék Teungku patéh, runyoh that nyan. Cukup brat runyoh. Jadi, bék tapeurunyoh droe teusaja ureuëng nyan. Nyan nyang dalil melalui ayat Allah. Kemudian melalui hadis yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aktsirus salata alayya, fa inna salatakum alayya maghfiratul li dzunubikum." Kheun Rasulullah, "Tameuseulaweuet beuleu keu lôn, karena seulaweuet gata keu lôn adalah keuampunan bagi dosa-dosa gata." Kemudian ujong jih, "Watlubu li darajata wal wasilah, fa innal wasilata inda rabbi syafa'atun lakum." Jadi, kheun Rasulullah, talakée darajat nyang tinggi dan wasilah keu lôn. Karena wasilah lôn, wasilah dari Allah keu lôn, syafaah bagi gata. Nyan kheun Rasulullah. Jadi, pertama ilée dalam hadis nyan ditunyok nyang bahwa ngon geutanyoe meuseulaweuet keu Nabi, ampôn desya. Ampôn desya. Bahasa zunubikum, kon zambi. Meunyoe zambi saboh desya, zunubi, nyoe bahasa geutanyoe prek-prok duroh desya. Ngon seubab tameuseulaweuet keu Nabi. Keumudian neukheun lé Rasulullah lom, talakée darajat nyang tinggi dan wasilah keupada lôn. Karena wasilah nyan syafaah. Jadi, meunyoe bahasa darajah wasilah nyang biasa geutanyoe watée taseuôt azan, "Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah was salatil qaimah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah." Nyan untuk lakée darajah dan wasilah keu Nabi. Nyan ideungoe cit lé awaknyan jai-jai kheun, Talakée darajat nyang tinggi keu Nabi geuh nyang tika ureuëng nyang seb. Jadi peue tatambak gunong. Nyang meunan ikheun. Nyan logika. Jadi jawab peue pertanyaan ngon akai. Tapi meunyoe gob peugah ureuëng nyang alumni Samalanga masa mantong lagée nyan. Meunyoe aku neupeugah cara jaweueb, meunyoe peugah tatambak gunong, tapeugah bak ureuëng nyan, nyan keuh nyang pat. Lheueh tatambak gunong, ilée keunoe u yup. Nyoe tak meuseulaweuet keu awaknyan lagée geutanyoe tambak mon tuha, hana meujan peunoh. Nyang meunan neuyue jaweueb lé Abon. Nyoe memang, karena Rasulullah tinggi darajat neuh, maka geutanyoe tameulakée nyang lagée nyan, syafaah dari peue nyang geutanyoe ucap nyan meurumpok bak Rasulullah. Karena geutanyoe sebagai manusia biasa, sebagai manusia biasa nyoe han teuleupah daripada dosa. Nyang geutanyoe seuring tadeungoe-deungoe Rasulullah meurumpok syafaah keu geutanyoe teungoh bak uroe kiamat, dan nabi laén hana, bak Nabi Muhammad nyang na. Nyan kon mandum nyang na hubungan ngon Rasulullah. Na ikatan batin, pernah ataupun le meuseulaweuet keu Rasulullah, dan geutanyoe seunang teudeungon syariat nyang neuba lé Rasulullah, dan nyang benci-benci Rasulullah han tapeubuet, nyan ureuëng nyan. Sehingga peureulée that-that keu syafaat Rasulullah, maka meuseulaweuet keu Rasulullah. Nyan lagée nyan. Sehingga nyan dalil nyang keudua teuntang meuseulaweuet keu Rasulullah adalah keuampunan dosa. Keumudian ngon meuseulaweuet keu Rasulullah ataupun ngon hana meuseulaweuet keunong ancaman dari Rasulullah. Teutuléh lam seubahagian kitab, Aisyah bak simalam neuceumeucok teulak watée sahur. Keumudian teungoh neuceumeucok nyoe leuen panyöt. Meunyoe taneuk kheun leuen lampu galom cocok, sabab masa Rasulullah hana listrik lom. Jadi panyöt. Keumudian watée leuen panyöt rhot jarom bak jaroe Aisyah, neugeue-geue. Neugeue nyang hana meuteumé. Keumudian neutamong Rasulullah lam ruangan nyan peungeuh. Keumudian deuh neueu jarom lé Aisyah, neucok. Neukheun lé Aisyah, "Sungguh bersinar wajah droeneuh Rasulullah. Jarom lôn nyang ka gadôh ka meuteumé lom." Keumudian neujaweueb lé Rasulullah, "Ceulaka bagi ureuëng nyang han teumé kalon wajah lôn," kheun Rasulullah. Nyan bahasa ceulaka, meunyoe ngon bahasa kitab, wailun, ataupun ngon bahasa hadis. Kata-kata wailun nyan ancaman. Ceulaka. Keumudian, ceulaka ureuëng nyang han teumé kalon wajah lôn, neukheun lé Rasulullah. Keumudian neutanyong lom lé Aisyah, "Soe Rasulullah?" "Ureuëng kriet," neupeugah lé Rasulullah. Neutanyong lom lé Aisyah, "Kriet kiban?" "Kriet nyang di saát nan lôn diseubut-seubut, hana meuseulaweuet keu lôn." Nyang meunan neukheun lé Rasulullah. Nyang lagée bunoe watée lôn tuan seulaweuet dan saleuem kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kan taseuôt geutanyoe. Nyan berarti nan Rasulullah ka geuseubut. Keumudian di saát nan Rasulullah ka geuseubut lé ureuëng laén, geutanyoe han tatem seulaweuet, nyan neucap lé Rasulullah kriet dan ceulaka. Jadi nyan ancaman geutanyoe hana meuseulaweuet. Peue pasai di ureuëng nyan geupeugah hana meuseulaweuet? Keumudian, nyan bahasa kriet nyan, beungéh ureuëng ka takheun kriet, beuthat nyoe keudeh kriet keuh. Meunyoe i dayah masa ulôn tuan beuet, dumpeue ureuëng sikana na, ureuëng Sigli na, ureuëng Takengon na, ureuëng Singkil na, ureuëng Medan pih na. Sehingga ureuëng nyan geucok balée saboh Aceh Seupor nan untuk keu balée muhadarah. Nyang Aceh Utara, Aceh Timu, nyan le balée, Ipo A, Ipo B, C, ikatan muhadarah nyan Aceh Utara, berarti A saboh na balée, mubi balée nyoe sampai trok keudeh. Kemudian awaknyan hana ramé, ijampu-jampu awak Takengon dan awak Meulaboh, Aceh Pidie, inan. Kemudian ureuëng geutanyoe Aceh Utara, Aceh Timu, cit galak kheun keu awak Pidie nyang kriet. Nyang masa nyan. Tapi kenyataan kon, paleng kriet awak tanyoe nyoe, awak Aceh Timu, Aceh Utara nyoe, ilôn lôn teujeuet peugah uroe nyoe, karena droe lôn Aceh Timu dan Aceh Utara. Nyang bak iduek dayah woe Aceh Utara nyan, Luangèe. Kemudian jak bacut kawoe Aceh Timu, kamoe duek ateueh ceue neueu abi kamoe, kan keunoe cukôp aktif. Cit beungéh awak Aceh Utara, dudoe watée abi ka lam anggota MPU, nyang barô aktif idéh. Awai keunoe. Sehingga lôn tuan, meunyoe lôn kheun keu Aceh Timu, hana yo lôn, sabab droe lôn pih Aceh Timu pih. Kheun keu Aceh Utara leubeh-leubeh lom. Nyan masa nyan, nyoe tapeugah keukurangan nyoe bak droe sabe keudroe-droe peugah, meunyoe gob kheun beungéh teuh. Tapi nyoe sabe keudroe-droe takheun. Watée malam-malam Jumat di dayah keunan peugah-peugah cagruk, kan? Awak Banda phon pakat. Ikheun, kiban tapeugah cagruk, pakat. Putra, habéh bèk habéh, nyang penting meurata, kheun awak Banda. Jadi habéh bèk habéh, nyang penting meurata, meunyoe basa geutanyoe, meurata. Nyang meunan. Di awak Aceh Utara ngon Aceh Timu habéh bèk habéh, nyang penting bèk yue. Jadi kan bèk yue nyan ngon dipeugah keujadian. Ikheun lé awak Aceh nyan awak Banda, bak jih na kacang ijo. Iteuôt ngon bak lôn na saka. Iteuôt awak Sigli bak lôn na boh pana. Iteuôt awak Aceh Utara bak lôn na sira. Sira. Iteuôt awak Aceh Timu bak lôn na pingan, nyan awak payah deumam. Pingan. Ikheun lé awak Banda, jeuet cit daripada tajak pajoh cagruk geutanyoe, pingan-pingan lom tajok lé geutanyoe. Nyang meunan. Nyang keujeuet lôn cok keusimpulan ilôn, Aceh Utara ngon Aceh Timu habéh bèk habéh, nyang penting bèk yue. Di awak Aceh, awak Banda habéh bèk habéh, nyang penting meurata. Nyan ureuëng Pidie ikon kriet dahai hemat geubisaah gobnyan geujak meukat karena perjuangan musafir geumeurantau. Ka ikheun laju lé awak geutanyoe kriet. Awak geutanyoe peutimang ban keu sabe asai ka meukat bak-bak cara nyan. Barô sibuleuen ka luweue li kub lagak. Nyan teuwoe gampông kok tari ka sinyak nyan. Hak yak meukat tu peureulak. Nyan kheun ureuëng di. Na sibuleuen di meukat ka rental Honda gob watée woe. Siat di meukat ka na Honda. Óh lheueh nyan ka aju-aju. Watée ujong thon asai keumira na utang meu-6 juta. Nyan amila. Nyang laén ka ipeuhabéh, nyang gaji hari-hari nyan ka ipeuhabéh uroe nyan laju. Nyan awak geutanyoe Aceh Utara. Kemudian Aceh Timu lagée nyan silom. Óh lheueh nyan teuk 2 thon ka 12 juta utang, na nyang 15. Kiban teuma ikah nyoe, tapi kée ka keureuja thon nyoe mak glah utang awai, tapi meutamah. Nyang keuhok utang hai lé kée. Nyang meunan keuh. Ka keuh jeuet cit, teuma kiban masalah utang, buka keuh kupeumeu'ah laju keudeh, geukheun lé po keudeh. Cara sabab bacut. Troh u rumoh itanyong putra na geujok lé bang keuh, "Hai abang, abang aneuk kumu ni mak, kan abang teupeue itanyong." "Hana mak." Biak peugah lé mak nyang masa boh nyan, "Imeukat bak bang ni, sapeue taibi." Ka hana göt cara wak aneuk, wak aneuk geuh. Padahai pat ka diibra utang 15 juta, hana teuingat keuh. Ngon hana ibi sapeue. Pakon keujadian lagée nyan, bak peutimang ban keuh. Peunampilan. Di ureuëng Sigli, di saát watée geumulai meukat, geusaba. Han ék geupajoh bu siuroe lhée goe kareuna geumeukat. Pajoh lam ceulah-ceulah. Keumudian hana treb na roh ureuëng gampông nyan, untuk ureuëng nyan na keudè that treb-treb sehingga maju. Watée woe gampông nyan na peugöt meuseujid keusatuan awaknyan cukup lagak. Jan-jan na limong itanggong pucak aju. Jan-jan na dua itanggong taméh saboh dua. Jan-jan nyang hayeue lom ka taméh saboh sidroe. Tupeue lheueh idéh. Khauri Mulod nyoe lagée-lagée nyoe cukup hayeue-hayeue keusatuan awaknyan. Tapi ikheun lé awak Aceh Utara Aceh Timu, lagée awak Pidie. Kheun. Padahai droe. Nya lagée nyan. Teuma nyang peureulée peugah kon nyan, itanyoe sabe-sabe ngon ikheun kriet beungéh. Teuma meunyoe Rasulullah kheun kriet, taneuk peubeungéh droe keu Rasulullah, kon. Tasadari, ék jeuet neucab kriet geutanyoe lé Rasulullah? Ha. Kiban cit, beutatéh meuseulaweuet keu Rasulullah di saát tadeungoe nan Rasulullah geuseubut-seubut. Nyoe dan teukeudi malam nyoe kon na bacut peugah haba. Teungku Wahid geuntée kan lagée nyoe, idéh podium di lam blang jih peunoh ureuëng. Nyan meunyoe geupeugah ceurita keu Rasulullah, siat ka geukheun bak watée nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertubi-tubi, bertubi-tubi tameuseulaweuet. Nyan lagée nyan barô hana kriet. Teuma akhé-akhé nyoe na aneuk muda telepon, pemuda-pemuda tanggong nyan. Nyan awaknyan cukup beu-oi meusistem ureuëng jameun, tipis pergaulan nyan beu-oi. Sehingga meuteun na ngon ni, tajak meuseujid, hai ka ijak meuseujid nyan peraturan rumoh sikula, i rumoh pih geudeusak troh meuseujid, ka meuteun khatib geubaca nan Nabi, ka ikheun seulaweuet lé ngon ni bingung. Alah, gaya ureuëng jameun. Nyang meunan. Ka na ikheun lé. Óh lheueh nyan di aneuk miet nyan, deungoe yah ikheun, ikheun keu ayah. Ayah, ipeugah lé ngon lôn nyang su'ut-su'ut lagée nyan ureuëng jameun. Ayah pih ka malée geuh. Geutanyong lé ngon geuh. Peue jih droeneuh hantom seulaweuet lé keu Nabi watée neudeungoe nan Nabi seubut. Ka ipeugah lé awak malée deungon awak muda, ipeugah geutanyoe ureuëng jameun. Man droeneuh aneuk miet baroe that. Ka meunan ikheun lé ngon geuh. Cuca-cuca ka na peue kon jameun. Tapi nyang masalah, ancaman Rasulullah kriet. Lheueh kriet hana tateumé kalon wajah Rasulullah, karena di saát tadeungoe nan Rasulullah iseubut-seubut, hana tatem meuseulaweuet. Nyan ancaman nyan. Sehingga oleh geutanyoe nyoe jinoe beulagée awai lom. Ilôn tuan watée lôn jak baca khutbah ngon meuseujid, lôn kalon ka dit su ureuëng nyan, ureuëng lagée nyan. Meunyoe awai gram su, kaya setiap mukadimah ka mandum na seulaweuet dan saleuem kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Nyoe hana cukup seumua ka. Di malée geuh ngon awak muda, ya. Peue malée, kan tateupeue itiga keudeh. Peue jak tham-tham geutanyoe mita pahala. Ancaman Rasulullah. Nyan nyang keu lhée. Peurtama bunoe, dalil meuseulaweuet keu Rasulullah ayat. Nyang keudua, hadis, ngon seubab tameuseulaweuet geutanyoe amphon desya dan tateumé syafaat. Nyang keu lhée, hana tatem seulaweuet ancaman. Nyang keupeuet, ngon seubab tameuseulaweuet keu Rasulullah, geutanyoe neubri beureukat lé Allah mulai donya sampai akhirat. Na saboh cuntoh teutuléh lam seubahagian kitab cit, sidroe saudagar kaya bak watée meuninggai geuh, watée meuninggai geuh, tinggai le that hareuta tinggai. Dan aneuëk geuh dua boh sagai, bandua agam. Keumudian, kareuna bandua agam kan ureuëng cok usbah, hana payah teungku jak ceumari hana payah. Meunyoe na hareuta 10 miliar, 5 miliar sapo ju. Nyan meunan. Sehingga ikheun lé adék, "Nyoe abang, geutanyoe hareuta ayah le nam 10 miliar. Nyoe taweuek dua ju, droeneuh 5 miliar, ilôn limong." Ah, tapi meunoe abang, na lom hareuta pusaka ayah keubah bak lôn, bak adék geukeubah lé ayah, yaitu ôk Rasulullah lhée ôk. Nyoe kiban taweuek abang, taweuek aju siôn sapo. Cok ju keu abang siôn, ikeubah keu adék siôn. Nyoe siôn teuk kiban tapeugah abang, takoh dua, oh bék. Ôk Rasulullah bék takoh, kheun adék. Jadi di abang ieu wajah adék nyoe lagée hi galak itak keu ôk nyan. Meucok keuseumpatan teuh, itawar, "Hai adék, ikah hi galak keutak keu ôk nyan. Kacok beukah ju keudeh mandum." Jeuet, "Oh, jeuet, abang. Tapi syarat, hareuta jok keu abang mandum." "Oh, jeuet, bah, terima kasih lom itu." Ladée abang cukup bangai droe-droe pagoe. Kon bangai ngut lom. Hareuta abang 10 miliar jok, dan ji ôk nyan lhée ôk ka habéh seunang ni. Ucap terima kasih lom keu geutanyoe. Memang lagèe nyan. Ucap terima kasih keu abang. Kemudian, watèe lheueh weuek harta nyan ban 10 miliar ka rhot keu abang, kemudian adék udép laju ngon harta warisan nyang cukup berharga menurut jih, di saat ka lheueh nyan rhot keu jih, ibalot ngon ija putéh, isak lam kantong bajèe. Setiap ipasoe lam kantong bajèe, ikheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Sabe lagèe nyan. Watèe ijak, watèe sôk bajèe, ikheun bismillah, ibaca seulaweuet. Kemudian watèe ka gantoe bajèe, karena ka kuto untuk rhah bajèe nyoe pinah atra nyan lam kantong bajèe laén, ikheun bismillah, ikheun seulaweuet. Nyan lagèe nyan, sabe-sabe. Sehingga lambat laun aneuk muda nyan kaya dan udép sangat teunang dan cukup mulia, beureukat that-that. Kemudian abang karena na harta 10 miliar, tinggai pabéh-pabéh mantong, hana mita laén. Tinggai lé ka gasien ni. Memang lagèe nyan. Geutanyoe nyoe meunyoe teukeudi na aneuk ureueng kaya nyang lheueh meuninggai ayah teubeuo, siat ka gasien teuh. Mbék hana tanda geutanyoe aneuk ureueng kaya, peugah, "Lôn kaya awai." Ka awai keudeh. Inoe ka meunteng paneng teuh, meunan jiseuôt ngon teuh. Jadi hana peue tabangga kaya meunyoe hana useuha, hana tapeutimang, atra ureueng syiek teuh han. Nyang meuteue nyan harta ureueng syiek teukeubah, hana teuingat teuh keu ureueng syiek teuh, hana peureunah takhanduri taniet phala keu ureueng syiek teuh, hana peureunah tajok seudeukah u meuseujid untuk taniet phala keu ureueng syiek teuh, hana peureunah tapeubuet buet jroh nyang seunang ureueng syiek, nyan sigoe ble ka abéh harta ureueng syiek nyang na bak geutanyoe. Han beureukat. Tapi meunyoe harta nyang geukeubah nyan, uroe-uroe teuteuntu malam Jumat miseue, takhanduri, han seumpat takhanduri, tacok seudeukah meusacoe ribèe, tatiek lam caleng meuseujid, jipreh-preh bak jalan nyan. Taniet phala, ya Allah, ya Tuhanku, beutroh phala seudeukah lôn keupada ureueng syiek lôn dan syedara-syedara lôn nyang ka woe bak Allah. Meunan takasat troh nyan. Keumudian di aneuk muda nyan hana. Pabéh laju atra ayah, sehingga siat ka gasien. Di aneuk muda nyang adék bunoe kaya. Tapi teukeudi Allah, awai meuninggai. Meuninggai masa muda adék nyan. Keumudian di saat meuninggai aneuk muda nyan, karena lam peulosok nyan na sidroe ulama nyang saleh. Ulama nyang saleh nyan geulumpoe meurumpok ngon Rasulullah. Sang-sang Rasulullah neudong ikeue ureueng nyan, neukheun, "Hai ulama nyang saleh, tapeugah bak masyarakat nyang na dalam peulosok nyoe, meunyoe meudoa, meunyoe meudoa, beutoe ngon kubu aneuk muda nyang ban-ban nyoe meuninggai, kareuna jih beureukat that, dan soe nyang peubuet lagèe nyan, neuteurimong doa lé Allah." Akhé watèe jaga, geuyakin laju lumpoe nyan beutôi. Keumudian setiap na acara lagèe nyoe, geupeugah sabe nyan. Keumudian miseue na acara meuteuk pesta peurkawinan, geupeugah nyoe geutanyoe ubé na teuh inoe, awai meunyoe soe nyang peureulèe meudoa, beutoe ngon kubu aneuk muda nyang ban-ban nyoe meuninggai, kareuna jih beureukat that. Dan soe nyang meudoa toe ngon kubu jih, maka doa jih neuteurimong lé Allah. Sabe-sabe neupeugah lagèe nyan dan na ureueng peubuet, dan soe nyang peubuet keujadian. Nyan meunan. Nyan kareuna aneuk muda nyan sangat göt that hubungan ngon Rasulullah, keumudian meuseulaweuet sabe keu Rasulullah. Sehingga geutanyoe nyang isnat dan peutoe droe ngon kubu jih, neubi beureukat lé Allah. Nyan sinan bukti deungon meuseulaweuet keu Rasulullah beureukat. Keumudian watèe tapeugah ceurita nyan meujan-jan, tingkana ureueng beungèh. Nyan peue geujak peugah di Abu Cut nyan? Nyan jak-jak bak kubu nyan kon syirik nyan. Nyan ladôm. Jadi syirik, meunyoe tajak meulakèe bak kubu nyan langsong. Lagée cara ureuëng jameun, kana geujak bak abeuek. Abeuek nyan le jén, geujak kheun bak abeuek, "Hai meutuwah hai, bék kaganggu lé keuluwarga lôn ikah, nyoe pat ikah kubi." Geuikat manok agam saboh manok mirah, óh lheueh nyan boh manok inan udeb-udeb, na nyang peulaén lom nyang mangat-mangat geupeuduek inan. Alasan bék iganggu. Nyan nyang syirik, karena geutanyoe taanggap na laén nyang ék bri beukah seulaén Allah. Nyoe hana meudaleh, karena meudoa bak Allah, tapi toe ngon kubu ureuëng nyan, karena ureuëng nyan beureukat. Lagée geutanyoe kon na seubahagian masyarakat jak keudeh bak kubu Abuya keudeh u Labuhan Haji. Meunyoe awai Abuya Mudawali, keumudian aneuëk droeneuh nyan lagée Abuya Muhibuddin, Abuya Jamal, nyan kubu sapat meusinan. Keumudian jak meudoa keu Abu. Jadi, baca Samadiyah, niet phala keu ureuëng lam kubu nyan. Keumudian tameudoa bak Allah, dong kubu nyan, tapi keudroe tameudoa. Keumudian karena di hadapan geutanyoe aulia Allah, sehingga doa geutanyoe neuteurimong lé Allah, nyan han syirik. Göt, tateupeue droe geutanyoe reundah, sehingga tameurului yue kayée rayeuk. Rului teuh. Nyan lagée nyan, hana syirik. Keumudian dipeugah lom, nyan ka lumpoe. Lumpoe ureuëng saleh nyoe lam ceurita nyan, ulama nyang saleh. Mimpi itu mainan tidur. Nyan na ureuëng peugah. Mainan tidur meunyoe nyang lumpoe nyan sidroe dua droe. Hai inoe tapeugah contoh aneuëk muda, bék tapeugah geutanyoe, kadai tanyoe hana lagée nyan ureuëng jeuet muda dah. Ataupun na, bék tapeugah awak nyan malée teuh. Aneuëk muda nyan watée jak u keudée nyan jan, watée ngieng aneuëk dara gob teungoh galak keudroe barô. Ingieng dari yup u ateueh, dari ateueh peutrön lé u yup, dari yup trön u ateueh. Sehingga ka ijak keudeh-keudeh pih glip mantong. Ha, eunteuk watée woe mantong lam bayangan nyang keu aneuëk ié bunoe. Troh rumoh mantong teuingat jih. Sampoe teungeut mantong teuingat jih. Sehingga meunyoe bahasa geutanyoe ini keuh dibawa mimpi. Ka lam lumpoe, nyan aneuëk dara nyang ié keudée bunoe ka lam lumpoe jih, ansang ka lheueh jak pinang, keumudian ka lheueh pinang, ka lheueh nikah, ka lheueh nikah, ka duek peulami, nyan lam simalam nyan laju. Ka duek peulami sampoe ka lheueh éh sapat, watée beungoh ka payah jak umoe. Nyan mainan tidur. Karena nyan syaitan. Sabab syaitan meunyoe seulaén Rasulullah jeuet jipeurupa droe. Nyan lumpoe-lumpoe lagée nyan, nyan jipeukaru teuh lé syaitan. Tapi meunyoe talumpoe Rasulullah, nyan syaitan han sanggob. Nyoe di antara geutanyoe nyang na inoe meuseuteukeuди na kadang. Geutanyoe teuikat batén ngon Rasulullah, peureunah talumpoe Rasulullah. Nyan lumpoe nyan biet-biet nyan. Meunyoe nyoe bak taduek nyoe, nyoe di antara geutanyoe na nyang ka lumpoe Rasulullah, nyan ka lumpoe syaitan, ka jipeukaru lé syaitan, tapi biet-biet. Karena syaitan han sanggob jipeurupa droe ngon Nabi. Nyan lagée nyan. Sehingga lumpoe ulama nyang saleh nyan, nyan adalah terbukti peugah, soe nyang peureulée mustajabah doa, meudoa beutôi ngon kubu aneuëk muda nyan. Dan keujadian. Nyan nyang keupeuet nyang bahwa deungon seubab meuseulaweuet keu Nabi, maka geutanyoe neubri beureukat lé Allah mulai donya sampoe di akhirat. Jadi, jai that-that dalil untuk geumeuseulaweuet keu Nabi, meunyoe na ureuëng nyang jak peukaru tanyoe peunuwoe sidroe, peunuwoe peurumoh. Ha, nyoe hana kuwoe lé keudeh sinoe peurumoh. Meunyoe inoe payah beulagée kamoe. Nyang meunan neupeugah. Jadi bék poh laju. Karena meunyoe poh nyan, meunyoe teudong huköm Islam, teudong huköm Islam na algojo geuatô lé pemerintah. Teuma tanyoe kon negara Pancasila nyoe. Jadi meunyoe tapeubuet beurangkaho runyôh teuh. Jadi bék teuk lé woe bacut inoe ureuëng peureulak ka na poh ureuëng asai na nyang laén bacut ka poh ju. Hana meunan. Jadi katanya beugöt-göt, "Keu oi lôn kuwoe u Laboh mantong nyoe kiban teuma na RBT, na péng." Nyoe hana péng tajok. Mak peugah ju bék dawa geutanyoe, tanyoe teungoh tapeubuet ata beutôi. Nyang meunan mantong bék poh. Nah, tapi meunyoe mantong Saidina Ali geutap. Kan lagée nyan dalam sejarah Isra Mi'raj nyan. Meunyoe troh bak Abu Bakar, peugah Muhammad peugah ya ék u langét dipeugah. Isra Mi'raj. Ka lheueh iteumé seumayang nyoe, wajéb seumayang geutanyoe limong watée. Na peugah lé Rasulullah lagée nyan? Na. Ka beutôi Rasulullah neukeuléh Saidina Abu Bakar. Nyang keujeuet Saidina Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq gitu. Karena iman Abu Bakar nyoe memang iman yang cukup kuat. Meunurot geupeugah lam saboh sejarah ataupun lam saboh hadis, seandainya ubena ureuëng mukmin nyoe meusaboh donya tasapat, tacok iman tapeuduek bak cén blah wie. Kemudian iman Abu Bakar tapeuduek blah uneuen, meujungkat mantong iman ureuëng laén, nyan dum teuga. Sabab Abu Bakar untuk meuiman keu Allah dan keu Rasulullah hana geupeureulée keu dalil. Langsong yakin. Nyoe geutanyoe nyoe kan tajak beuet ilée. Tajak beuet trôh bak rumoh beuet gampông nyoe lagée Abi nyang tingkat phôn geupeurunoe aneuk miet, wujud, qidam, baqa. Nah, teurayeuk bacut teuk geupeugah makna wujud lagée nyoe, keu dali jih lagée jih, nyang meunan. Meuhana dali hana itu'oh. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ban tamong Islam peugah lé, "Hai na Allah, dali jih na alam nyoe." Nyan mantong meuwoe cit. Tapi Abu Bakar hana lagée nyan. Langsong yakin dan hingga nan Abu Bakar Siddiq. Kemudian, nyan di saat ceurita nyan, na ureuëng peuyeh, peuleh. Hana mungken nyan, hai tak patéh. Hana patéh jak bak Ali lagée dihat tanyong. Neukheun lé Abu Bakar. Kemudian, trôh bak Saidina Ali, bak nyan, hana patéh kah? Ha? Koh ju aku. Ikheun lé ureuëng, "Hai Saidina Ali, Abu Bakar geuyue tanyong bak droeneuh keupeue koh aku?" Nyan keuh nyan jawaban. Nyan keuh mantong Saidina Ali keu ureuëng nyang peugah hana meuseulaweuet geupeugah job teungku nyan. Nyan keuh koh aku lé Saidina Ali. Untung hana lé ureuëng dong Saidina Ali, dan harôh nyoe keu ureuëng nyan. Teuma ka roh nyoe gobnyan, bék roh nyoe geutanyoe. Beutayakini tanyoe. Nyoe peue nyang ka neupeugét lé Abi uroe nyoe sinoe, dumpeue-dumpeue na meulayeue mugreb meudat deungoe bunoe na ureuëng meuseulaweuet. Óh lheueh nyan bunoe uroe pih na khanduri mulod, that nyoe geutanyoe sibagai masyarakat tapajoh khanduri bak Abi. Dan khanduri nyoe peue keu dari masyarakat, dari aneuk miet beuet, dari Abi ka meusapat nyang geuniet keu pangulée Rasulullah. Na nyang na lam kitab. Meunyoe untuk taseutôt judul nyang bak-bak kitab Laten hana. Tapi lam kitab Arab na, jak u dayah. Nah, jak u dayah, u dayah Leuge. Bak-bak Abi di Blang Balok jeuet neujak. Na geutupat peuleumah. Ya. Kemudian biet-biet hi ragu untuk jak u Luangén. Na Abi mantong panyang umu na. Deh. Nah, na ata nyan. Hana peureulée ragu. Dan ulama nyang sampaikan ata nyan memang beutôi-beutôi jeuet geuh. Nyan nyang paleng laén peundapat lam kitab, seandainya mantong udeb ureuëng nyan, hana ureuëng dong na meusidroe lé nyan. Apa pasai han yakin deh? Ureuëng nyang peugah hana. Nyang ureuëng nyan keunan. Nyoe lôn lakée meu'ah, kadang na ureuëng saudara keu Ustaz Farhan di Banda Aceh. Na cara geuh nyan inoe? Meunyoe na lakée meu'ah, bék dawa, dong han teumé woe. Masalah jih, gobnyan ka geucok kesimpulan hareuem maju khanduri mulod. Ha, nyang meunan. Lam internet na, lam HP na ureuëng peudeungoe bak lôn. Jadi, nyoe ka jitutôp tapi han jiteubiet sumber lé MPU. Jadi, para that ateueh nama nyang nyoe-nyoe nyang lé pupuk, katanya hana. Nyan keuh nyang hana nyan huköm dua. Ladôm óh lheueh carông. Ladôm wak bangai, nyan wajar. Wak bangai geupeugah ata salah wajar, tapi lheueh carông geupeugah ata salah nyan hana tu'oh lé. Meunoe maksud jih. Na ureuëng geutanyoe nyang awai geubeuet i dayah-dayah miseue Blang Blahdeh, i dayah Mudi, keumudian dudoe geujak Fakultas Al-Azhar Kairo. Geuwoe ideh ka meulaén nyan na, tapi hana le sidroe-droe sapa. Nyan, óh lheueh nyan ata nyan ka geupeugah hareuem, óh lheueh nyan Traweh ka geupeugah hana sunat, le lom hai-hai laén. Óh lheueh nyan geupeuyeh lom, geupeuphép lom bak dayah nyang gobnyan geubeuet awai. Geukheun, nyan di dayah mulai matan takrib jibeuet masalah uduk sampai tupa, hana peue ata-ata thot. Padahai gobnyan jeuet geujak keudeh karena geubeuet inan ilée awai. Lagée geutanyoe jak u dayah di kan awai tabeuet aleh ba lom teuh bak abi nyoe, ataupun bak teungku-teungku laén. Meuhana jeuet teuh Quran hana peue tajak u dayah, u dayah kitab aju. Cukôp rayeuk jasa teuh bak teungku nyang seumeubeuet phon. Tapi na ureuëng nyang ka meudeh. Nyan Ustaz Dosama. Na geujak sibak Al-Azhar Kairo dan na lom fakultas-fakultas laén. Tapi hana geupeugah salah lagée awaknyan peugah. Nyan ilôn lôn kira beutôi-beutôi cara ék menyesuaikan diri lom watée geuwoe keunoe geujak peudato u dayah Luwangen sigoe. Geubaca kitab nyang dari kurikulum dayah, cukôp luwah rukung lagée tuboh gumok, cukôp tajam cara geubaca. Óh lheueh nyan geubaca peungarang kitab trok bak nek-nek ureuëng karang geututôp. Di kamoe payah meuija lé untuk meukheun ata nyan. Gobnyan cangkrung-cangkrung ju geukheun. Teuha babah ureuëng dayah lôn-lôn tahu. Ata duek gobnyan hinoe geudong, dato. Hinoe teupeuduek abu. Hinoe duek abi, lôn dan na ureuëng laén padub droe teuk inan duek ureuëng dayah inan ikeue. Ka meunoe lôn ka teuha haba lôn, seb hawa teuh untuk jeuet lagée nyan. Jadi nyang dum carông keu hana mubalek gobnyan. Nyan nyang beutôi-beutôi carông, tapi na seubahagian bangkawoe deh tikam laén, gobnyan hana meulaén dah. Nyan soe carông? Di carông gobnyan. Dan kitab nyan meunyoe teukeudi hana geuakui, hana geuteupeue nan. Nyan ureuëng jih hana geuteupeue lé nan trok keunoe. Nyang keunan keu jeuet keu ragu di tanyoe. Nyang sang trok keudeh hana lé geupike ka tanyoe geu-eu nyang mudah-mudah mantong geupeulajari mazhab peuet meuteue ataupun mazhab laén. Geu-eu teuk mudah. Untuk ideh, di tanyoe sinoe mazhab Syafi'i di Aceh secara khusus dan umumnya seluruh Indonesia. Dan meunyoe tapeugah ata laén, korban masyarakat. Jadi, Ustaz Abdul Samad nyang meunyoe na neulop-lop pidato gobnyan, na lam pidato geupeugah, meunyoe bahasa geutanyoe, "Ilôn tuan hana lôn sampaikan nyang lôn teupeue ilée, na lôn teupeue cit." Karena masyarakat geutanyoe nyoe dianut, yaitu mazhab Syafi'i. Han lôn sampaikan ata laén meukarat ureuëng deungoe. Nyan kon göt cara beupikir, bah target geuh. Nyang laén hawa geutampil beda. Nyoe ata hantom ideungoe lé awak Aceh keuneuk peugah. Meuikheun teuk Wahabi keu gobnyan, ka ada cara gob. Toh salah. Gobnyan kon Wahabi, kon Muhammadiyah. Tapi geujak peugah ata laén, hantom ideungoe lé gob, ikheun laju. Tapi meunyoe peugah keu hana meuseulaweuet keu Nabi, nyan kon meusaboh tamazhab lagée nyan that. Nyan keu jeuet beungéh teuh. Jadi, na lagée nyan, nyan lam HP meunyoe neuseutôt, nyan lagak that peugah kana ureuëng carông pidato. Hai carông pidato meunoe teuga bakat. Nyoe bucut uroe nyoe untuk pidato, meunyoe dong ka han sanggob that. Nyoe keu jeuet lôn tem duek nyoe, tuwoe lôn lakée meuáh bunoe. Jeuet lakée meuáh bak akhé. Bak duek lagée nyoe. Hana bakat lôn tuan pidato. Meunyoe gaya seumeubeuet na sabab ka treb beuet seumeubeuet bidang kuasa di dayah. Tapi meunyoe dong nyang untuk podium, nyan kon bakat lôn tuan, nyang keu jeuet bai yue duek, bai seudia kursi lagée nyoe lôn tem ju hana lôn peuroh-peuroh. Ya, meunan. Jadi geutanyoe hana bakat pidato, jeuet tapeugah apa adanya sagai. Tapi ureuëng nyang na bakat pidato, ata salah geupeugah kôb lagak cara peugah. Geutanyoe kana lagak that ata peugah nyan meuruek laju. Meunggok-meunggok aju nyang ban tadeungoe. Nyang meunan laju. Lagée that-that Teungku Imum. Teungku Imum that-that jak peugah wajéb zakeuet dari lumpuh alasan lé awak that-that dipeugah ma kasabtum. Karena geupeugah wajéb zakeuet apa yang kamu usaha. Jadi Teungku Imum ka meusapat inan na Teungku Imum nyang alumni dayah, na Teungku Imum nyang kon alumni. Kemudian peugah udeueng wajéb zakeuet, ureuëng nyoe wajéb zakeuet, pulan wajéb zakeuet, peulami, gaji peugawai nyang uroe nyan icok uroe nyan wajéb. Jadi hana nisab, hana troh thon, hana meunan. Itamah bak ujong. di awak Tatar. Inoe neupike mantong lé droeneuh sibagai teungku-teungku imum nyoe. Nyan masyarakat lam gampông nam gunca meuteumé padé payah geuboh zakeuet nam nalé. Nyan hana wajar sagai-sagai. Jadi hana wajar, padahai untuk wajéb zakeuet nyan lam Al-Quran geupeugah. Teuma kon ka hana wajar lafai Al-Quran, peue ureuëng teuma nyan. Karena nyang paleng layak gaji peugawée nyan. Nyang uroe nyan icok, uroe nyan payah iboh. Jadi geutanyong lé Teungku Imum nyang alumni dayah, "Pak, nyan ma kasabtum nyan peue ma?" "Ma ui," geuseuôt. Jadi geuseuôt lagée nyan mangat puntông ju haba bék teuga that teumanyong. Padahai meunyoe ureuëng nyan na ma mausul, na ma nafi, macam-macam dong nyan makna dari ma nyan putra, putra nyang maksud inong. Nyang meunan. Jadi hana jaweueb. Ka keuh nyang alumni-alumni dayah nyan geupike karu nyoe. Tapi-tapi keudroe geukawot. Hai. Geupeugah. Jadi ka geusilang bak ulée, maksud jih ka ilham nyan ureuëng Tatar nyan. Tapi lé ureuëng nyang meuruwöm jih manggok-anggok geuh. Nyoe bi, hai nyoe bi meunoe. Cukôp hék ureuëng jak u blang. Nam gunca meuteumé padé ka payah boh zakeuet. Pat péng tok iteumé meunan ka hana boh. Nyang meunan nyoe, meunyoe geutanyoe hana beuet ataupun hana tapeulajari dari peue nyang ka meutuléh, bagaih that laju. Padahai ma kasabtum, apa yang kamu usaha nyan untuk geupeusapat ngon ayat laén ngon hadis-hadis nyang bahwa na seunéh-seunéh teuteuntu nyang wajéb zakeuet, na nyang hana. Meunyoe buah-buahan, tok kurma ngon anggor sagai. Meunyoe biji-bijian le, ateueh nama nyang jeuet keu kut lagée breueh nyan, gandom, dan seumpama nyan bila tanyan jeuet keu makanan pokok, nyan wajéb, nyang hana, hana jih. Jadi, meunyoe buah-buahan tok jih sagai. Jadi, boh-boh keutapang nyan hana. Tapi meunyoe meunurot gobnyan, dumpeue wajéb. Ya, jadi nyan lagée nyan. Watée ka meulaén bacut, jak peukaco. Jadi nyoe keuh masalah meuseulaweuet nyoe payah taingat beutôi that. Karena geutanyoe sebagai manusia biasa nyang keu Rasul selalu roh dalam dosa, maka geutanyoe sangat tapeureulée syafaat dari Rasulullah. Nyan watée na seujarah watée geutanyoe deungoe-deungoe nyan, peugah watée neudeungoe lé Rasulullah su ureuëng klik, nyan soe klik dayang bak malaikat. Umat droeneuh, peujeuet lam nuraka, hanjeuet. Sehingga geumangadu malaikat bak Allah, Muhammad ilakée beuleueh umat jih lam nuraka, bi hak keu gaséh lôn. Neujak Rasulullah leuen apui dan geuruwöng ureuëng nyan. Nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang na hubungan ngon Rasulullah. Awak kafé hana, iyup that-that idéh. Naudzubillah. Ureuëng murtad lagée nyan cit. Jadi bék tajam-tajam that untuk tapeusalah ata nyang beutôi, tatakot lagée nyan. Naudzubillah min dzalik. Nyan lé lagée bunoe meuteue. Nyan ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Dan bak, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyan ayat. Meuteue tapeugah peugah hana, sedangkan lam ayat nyan geuyue, nyan kiban meuteue. Nyang keujeuet, brat that salah. Kemudian le lom ayat-ayat laén dan hadis-hadis laén. Nyang meunyoe teungku baca kitab Durratun Nasihin, jinoe ka iterjemah, dum soe ka jeuet baca. Nyan awai kitab Arab, kan 15 thon di dayah barô jeuet, sabab makna kadang hana teumé lam kamus. Kemudian inoe ka iterjemah lé ureuëng nyang na bakat pidato, ngon geubaca bahan inan, ék geupeuklik ureuëng meusijeuem, biak beuet hana. Karena ka iterjemah ngon Laten. Tapi nyang peureulée peugah, setiap judul na dalil keu wajéb, bukon dalil keu meuseulaweuet paleng kureueng dua boh, jajah leubeh. Na judul na meu-74 boh, sehingga takali dua, padum ka. Nyan dum jai ya inan mantong dan le lom bak palai. Tapi lé ureuëng nyang hana patéh teutap geupeusalah. Nyan keuh meunyoe lôn tuan yakin untuk ipeureulak nyoe hana meusidroe lagée nyan, dak ilôn nibong hana cit. Cuma nyan keuh keujadian lam moto nyan nyang tanyoe takhawatir, tapi dudoe ka ipeugah-peugah lé gob. Daerah jih na cit lagée nyan. Asai ka na nyang meunan ikheun. Até nyan lagée ujuk peugah, bak droe na sidroe. Nyang meunan, nyan teuka keuneuk na bungong salah. Nyan keuh konsep ka lôn peugah, meunyoe na peureulak, nanti lagèe nyan. Nyan ya intat laju. Mak geuwoe bak thon teuk udeh. Hana peue tapeurara nyan, uroe nyoe teuh. Nyan lagèe nyan. Kemudian, untuk mangat atra nyan tateupeue sabe dan terulang dan jeuet tajaweueb nyan keuh majlis taklim nyan. Sabab geutanyoe ka chik teuh. Sabab nyang pada dasar droe keu Rasulullah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Geuyue mita ileumèe dari ayunan sampai keu liang lahat. Sehingga neuterjemah hadis nyan lé ulama-ulama besar nyang bahwa untuk mita ileumèe, geuyue mita ileumèe wala qalilin wala bikasirin, tapi ayyastaghriqa umurahu. Jadi, kon pike keu le, kon pike keu dit, tapi peuhabéh umu keu mita ileumèe. Nyang meunan geupeugah. Pakon? Karena geutanyoe nyang ka lheueh na ileumèe hana ta-asah-asah, hana taceukot-ceukot, iwoe wakai droe teuh lom. Miseue geutanyoe ureueng bagah beungèh, ngon tateupeue sikrek dua puléh. Geutanyoe hana galak teubuet-buet nyang goh, tapi karena ka na ileumèe teuh, ka galak teuh, sehingga mubah akai teuh, hana brôk akai teuh lé. Tapi karena ka trép hana tabeuet, ka na lom dengki na, ka na lom takabur na, ka na lom sifeuet ria dan sebagainya nyang jeuet keu peunyakét-peunyakét até iwoe. Jadi, meunyoe le tabeuet, lheueh na perubahan, mubah teuh sabe. Sabab untuk ureueng gèt akai hana payah geupeugèt, mudah sikat nyan. Tapi geutanyoe nyang hana wajéb tapeugèt. Nyan keuh peureulèe beule beuet. Ayyastaghriqa umurahu, beutapeuhabéh. Cuma geutanyoe nyoe keusibukan teuh le, ka hana ban tiep uroe ataupun tiep malam, na majlis taklim nyang siminggu sigoe, na majlis taklim nyang sibuleuen sigoe, tajak. Nyang lagèe majlis taklim nyang na bak geutanyoe meuteubeuet ulama umara, meuteubeuet. Nyan mantong panyang umu ureueng nyan sidroe-droe sapat teuk, cukup meunyeusai teuk. Meunyoe hana tateumé nikmati ileumèe nyang na bak ureueng nyan. Teulah hapôh ulèe teuh teuma. Nyoe donya teulah, di donya dumnoe sagai, lam masa muda, 'oh tuha, ukuran teulah brat di teulah teuh. Tapi di akhirat singoh brat lom, hana lé teumpat untuk gisa. Jadi sigohlom meunyeusal, nyan keuh nyan. Sabab na ladôm jeuet keu panitia inan ka 20 thon, meunurot cerita meunurot dalam lagèe nyoe cerita lé bapak. Lagèe nyan. Jadi bèk sampai putôh. Nyang ureueng nyoe mantong panyang umu padum droe teuk nyang retak-retak nyoe geuuseuha beuteudong. Jadi bèk na lé ureueng laén jak pike keu reuloh, tapi sama-sama peudong. Jai that pahala. Dan di saat tajah jiôh-jiôh nyan, pahala nyan geutanyoe langkah-langkah neubileueng. Bahkan na hadis Aisyah peugah, "Man intaqala liyata'allama ilma, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Nyoe basa geutanyoe, sibarangkasoe nyang berpindah teumpat untuk jak mita ileumèe agama, nyan ureueng nyan geupeuamphon desya lé Allah, roh gohlom geubeuet langkah kon. Umpama jih lagèe sinyak Abi beureukat, bandua droe idéh beuet, idéh luangén. Nyan watèe beurangkat dari sinoe keudéh u dayah, troh keudéh u dayah, geupeurhitongkan lé malaikat keuampunan desya, sinoe bak kiri nyoe phon. Aneuk geutanyoe lagèe nyan cit. Nah, kemudian geutanyoe hana lé tateumé jak u dayah, tapi dari peulosok jih, dari duson jih tajak u duson nyoe, karena inoe na pengajian, ataupun dari inoe tajak keudéh, blah déh Peureulak meuteue, ataupun keudéh u Langsa, ataupun keudéh u Idi. Pat nyang tadeungoe na majelis taklim, nyan pinah teumpat. Meunurot lam hadis nyan geupeugah, geuhitong keuampunan desya bak tabeuet langkah phon bunoe bak kiri nyoe teuk. Nyan jinoe ka na cit ureueng nyang bantah. Nyan hadis nyang jai-jai pahala lagèe nyan palsu, na ikeu lagèe nyan. Jadi, han masuk akal. Bèk buet kôb jai pahala. Allah Maha Kaya. Itanyoe nyoe, até ka lô-lô tameulakèe lé gob ka teusinggung teuh. Allah meunyoe hana talakèe, hana tameudoa, geuanggap sombong geutanyoe. Jadi, wajar that-that. Sabab pahala beuet nyan memang jai, jai that hadis. Na nyang peugah sigoe duek lam majlis taklim, lagèe ibadat 100 thon. Na nyang lagée nyoe, na nyang lagée jih. Geuteueng sayeuep malaikat keupada ureuëng nyang mita iéleumé agama, sehingga ureuëng nyan teuhindar dari mara bahaya. Dan meunyoe tatem peurati, le that bukti. Meunyoe hana, memang hana. Sehingga nyan keuh untuk lagée lôn tuan peugah bunoe, peuet macam. Pertama memang ayat Allah, nyang keudua hadis Rasulullah keu untuk ampôn desya, nyang keulhée ancaman keu ureuëng nyang hana tem meuseulaweuet keu Rasulullah, nyang keupeuet yaitu beureukat. Sehingga tapeurtahankan beusabe-sabe beuna tanyan. Beuna ka hana sabe-sabe that lam sithon sigoe untuk lagée nyan. Nyang laén di meulasah kadang na siminggu sigoe, na basa Raja Seulaweuet, na lom laén-laén, setiap lheueh sumbayang nyang kadang ataupun na acara-acara nyang lagée nyan. Kemudian nyang keu untuk teupeu nyan nyang akhé lôn tuan peugah bunoe, karena lôn tuan jak memang dari dayah idéh, nyang bahwa mita iéleumé nyoe kon buet nyang teuboh, tapi adalah sesuatu nyang jeuet keu ibadat cit. Karena innal istighala bil ilmi min afdali ta'at, peugadôh droe ngon iéleumé nyan adalah seafdal-afdal taat. Maka setiap na majlis taklim, balai pengajian dayah, mesti beutasayang dan tapeurtahankan. Meunan cit aneuk-aneuk miet beuet, boh i balai Abi inoe, boh balai laén, nyan beutasayang. Karena janji Rasulullah, soe nyang sayang keu aneuk miet beuet tamong syeuruga. Dan soe nyang benci, nyang beungéh, nyang ilanya, nyan nuraka lieh nyoe basa gata. Jadi, naudzubillah, bék beungéh-beungéh teuka aneuk miet. Keu masalah batat, brôk akai, lalée, tajak bak jalan, kadang mamat teungoh, cit lagée nyan. Ureuëng muda nyan lalong. Jadi, bék takheun beurangkapeue aju aneuk miet dayah hana utak, nyan hana göt sagai bahasa. Tamita cara laén. Jeuet cit tanyoe tanaseuhat untuk tabantu Abi ataupun tabantu abu-abu dayah laén. Jai that pahala teuh. Jadi, bék bagah that aju nyoe keu aneuk miet beuet, seb kreueh-kreueh bahasa. Nyan adalah ureuëng hana sayang keu aneuk miet, ya teuh, janji Rasulullah lagée jih sabab. Jadi, mudah-mudahan peue nyang ulôn tuan sampaikan, pertama, bermanfaat bagi diri ulôn tuan dan hendaknya kepada geutanyoe bandum. Dan ulôn tuan lakée meuáh di atas kekurangan ulôn tuan. Nyang pertama, cara seumeubeuet malam nyoe manyang ureuëng peugah haba ngon ureuëng deungoe. Meunyoe i dayah Luangin hana lagée nyan. Idéh, meunyoe ka teungku duek bak meja lagée nyoe, aneuk miet lagée nyan cit. Meunyoe aneuk miet iduek bak aleue lagée nyan, teungku bak aleue cit. Jadi nyoe ka teungku ka manyang. Jadi nyoe bék neupeugah-peugah u dayah, geuwéng u punyueng dilée abu. Ya, dan bak teungku mandum lôn lakée meuáh, ka teungku peumeuáh? Alhamdulillah. Jadi, karena lôn tuan bakat pidato hana, sehingga nyoe keuh jeuet lôn duek lagée nyoe. Teuma tuan lôn lakée meuáh bunoe. Nah, kemudian lôn tuan lakée meuáh di mana na kata-kata ulôn tuan nyang jeuet keu teusinggung peurasaan teungku. Dan jinoe geutanyoe baca doa, supaya acara geutanyoe neubri beureukat oleh Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم. اللهم اشرح صدورنا لطاعتك. اللهم اشرح صدورنا لطاعتك. اللهم اشرح صدورنا لطاعتك. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال، بحولك وقوتك يا عزيز يا غفار يا متعال. اللهم ارزقنا رزقا جديدا وعمرا طويلا ومالا كثيرا وخيرا قريبا وشرا بعيدا وولدا صالحا وعملا مقبولا وتجارة لن تبور يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل.